Di zaman Soeharto. Zaman Soeharto. Ah, iya. Iya, sudah zaman Soeharto itu. Baitu juo kalau ndak salah bupati ko ndak pilihan dulu doh. Nan dipiliah ciek presiden, anggota DPR. Anggota DPR ko lah yang maolah bupati, gubernur, sado-sado kan inyo yang anu ko. Ah, kalau kini tantu babaliak, ah, model tu baliak. Ujuang-ujuangnyo urang main anu lai, samo baulang model zaman Orde Baru tu liak. Zaman Soeharto. Soeharto. Narasumber Pak Ronald. Ah, itulah model. Ah, raso lah ni, tapi kalau bisa nyaman, raso ndak masalah. Cuman ndak bisa bakoar doh. Bakoar yo, Densus 88 tu turun. Ilang ciek-ciek urang. Iyo. Jadi ado kemungkinannyo, makonyo dibaliakan baliak mode dulu kan itu kan. Iya. Karano pamerintahnyo mancaliak nan salamo ko dipadiakan masiang-masiang propinsi mamiliah gubernur, iya, labiah banyak efek buruak daripado efek elok. Biaya gadang pulo. Ah. Pemilihannyo kini ko, bara biaya. Pemilihan gubernur. Iya, biayanyo. Nah, kalau pusat mamiliah, manunjuak, tapiliah presiden, berikut mamiliah menterinyo sakali kan? Cubo dibayangkan kalau mamiliah menteri tu pakai pemilu lo, wak dulu bara lo dana kan? Menguntungkan bagi anggota DPR. Pitih masuak. Bisa jadi. Yo, sogok manyogok banyak kan? Ndak pemilihan umum lai, kalau pemilihan umum ndak kanai anggota DPR dah. Yo, jadi dengan ditiadakan pemilihan gubernur masing-masing provinsi, ya, otomatis biaya irit. Irit, betul. Nah, itu efek baiknyo. Efek baik. Kalau efek buruknyo, nan gubernur nan ditunjuak dek urang pusat, iya, tantu kenal jo provinsi tu doh lai. Oh, kalau model dulu tu, oh, sistem dulu tu nah. Kan sistem dulu. Inyo bisa gubernur ko ndak urang wilayah setempat dah. Iyo. Urang Sumbar masa. Urang Sulawesi ge bisa jadi gubernur sampai awak. Ah, tu ah, kalau dipilih langsung. Kalau dipilih ndak, kalau Kalau dipilih langsung dari pusat? Pilihan langsung dari pusat, ya. Kalau pilihan awak tentu urang Ndak mesti urang daerah tu kan? Ya. Cuman, kalau mode kini ko, misalnyo si Audi, iya, ya kan? Misalnyo si Audi manjadi wakil gubernur. Si Audi ko nyo biaso gadang di rantau. Jadinyo dengan daerah ko nyo ndak paham. Ndak paham, ya. Itulah urang Sumbar. Apolagi kalau ndak urang Sumbar ditunjuak manjadi gubernur Sumbar. Iya. Alah ka jadi, eh. Baa karakter maatur urang Sumbar. Nah, di situlah efek buruaknyo. Cuman di biaya, awak ndak mamakai biaya untuk pemilihan gubernur doh. Iya. Irit sekian biaya kan? Iya, irit daerah tu mah. Kalau nak sekian triliun tu. Iya. Habisnya. Itulah modelnya. Ah, jadi kalau lai misalnyo awak, gubernur awak, misalnyo asal Solok Selatan. Di kampuang gubernur tu rancak daerah. Iya. Di kampuang gubernur, ya. Ado giliran gitu kan. Nah, bisuak tu urang Solok lah, lai, atau urang Bukittinggi lah, rancak daerah tu. Kalau lah urang dak daerah, iya, tu nyo pukul rato je lah. Iya. Ndak pukul rato. Ndak pukul rato istilahnyo tu, ndak ado nan manonjol tu kan. Misalnyo bupati urang siko manonjol kemajuan daerah siko. Betul, ya. Ah, tapi kan sado daerah tu kini ko, dengan kemerataannyo, daerah masiang-masiang tu labiah bisa maju juo. Karena tanpa gubernur. Ah, tu. Kalau melalui prosedur gubernur, minta izin ke gubernur. Kadang gubernur ko ndak setuju doh. Karena pitih kurang dinyo. Sistem kepala daerah kalau ndak gadang dinyo, kan ndak setuju ya. Iyo, itulah ndak rahasia umum doh lai. Iyo. Manjadi kepala dinas, namo samiliar. Iya. Namo 500 juta. Manjadi bupati, Sekian, sekian lah tu mah. Minimalnyo samiliar tu jadi bupati. Minimal. Sedangkan jadi kepala dinas tu dakek samiliar, ya kan? Iya. Apalagi jadi gubernur. Iya. Nah, cuman di pusat tu, urang-urang nan ka manjadi gubernur, tu urang setor ka pusat tu sadonyo, urang pusat nan kayo. Kalau di daerah ko, ya sia nan ngecek di daerah ko kan? Tambah lo biaya kampanye. Basogok tu anggota dewan sadonyo kan? Jadi, isuak memang babaliak prosedurnyo sampai bupati ko pemilihan tetap jatuhnyo ka pusat isuak tu. Kalau cuman seandainyo mereka. Nah. Kalau bupati ko nak mamiliah gubernur nan terpilih, baa lo kiro-kiro? Itu banyak nah karajo pusat. Kalau gubernur terpilih, ndak. Paling jatuhnyo ka anggota DPR, babaliak. Jadi DPR nan mamiliah? DPR lah. DPR nan mamiliah bupati? Iyo, kan itu. Kalau dulu kan itu sistemnyo tu. Anggota DPR lah masih sean. Jadi ndak pakai pemilihan doh? Ndak pakai pemilihan doh. Gubernur nah kini istilahnyo kan tingkek duo tu nah. Iyo. Kini ko kalau anggota DPRD ko ndak anu, memang ndak bisa manarimo dah, ndak bisa jadi dah. Iyo. Kuncinyo kini di pusat. Nan pusat ko nan ditunjuak tantu minta pandapek ka anggota DPR dulu. Ado sidang purna-purna mah. Iyo. Nah, itu prosedur nan dulu tu. Antah ko babaliak ka itu baliak, antah ndak baliak dah, Wak. Iyo. Sabab ujuang-ujuangnyo, nan gubernur jo bupati ado harapan untuak ka jadi menteri. Ah, iyo. Prosedurnyo. Iyo, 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 iyo. Kalau yang salamo sistem Jokowi, indak ka sinan larinyo doh. Inyo ado nampak perkembangan, oh, agak anu, ko bisa dipakai ko, cek presiden. Mangkek menteri. Kan itu. Jadi zaman Soeharto, sia nan jadi bupati, gubernur, rato-rato lari jadi. Iyo, nan lai manonjol lah gitu, dak? Yo, awak kecek tadi, dek. Kalau kemungkinan bisa nyaman, bisa kacau. Kalau hal-hal model itu, karena baru baliak. Iyo. Nah, tapi kalau dilanjuik nyo model kini ko, masiang-masiang bupati tu nyo model rajo di kabupaten surang-surang. Yo, cuma salah pilih deh. Nah. Inyo bisa bebas mangecek apo pun ka gubernur, ka gubernur ko bisa nyo bantak-bantak. Ah, tu ah. Nah, itulah anunyo. Karena nyo punyo veto, punyo hak prerogatif lo, nyo batanggung jawab lo mangurus kabupaten surang tu nyo kan. Nyo ndak bisa diatur gubernur dah. Nah, jadi memang bahasonyo kayaknyo memang mantuak-antuakan bana. Itu. Ah, tarutamo awak beko kurang pueh dengan bupati, tu malapor ka gubernur. Kalau itu prosedur nak gubernur. Iyo, istilahnyo. Ha. Ah, tu nan ka pusat ko, nan taralah pusat ko kan dari Jakarta. Iyo. Lah barek biaya awak datang ka Jakarta tu. Kini ko kan halnyo Ko datang ka Kalimantan lo lai. Indak, sistem datang malalui kalau laporan. Yo. Ini diimbai urang malalui media sosial. Kan itu satu keringanan. Ane ndak sampai di media sosial, ko disampaian urang, pasti ketahuan sado. Yo. Tetap diproses. Memang walaupun lambek, proses. Perhatianlah, nan kasus nan dipiralan urang, masalah-masalah. Emang awak mangecek gini ndak tahu, lah nampak di urang banyak, ndak ado lah. Yo. Ah, model. Jadi, ko sejarah nan ka dibuka beko malam ko, Petek, ah. Ako sejarah versi Pariaman ko. Bahasonyo, bahaso Arab Gundul. Versi Pariaman ko. Ado sia nan bisa bahaso baco Arab Gundul siko? Bisa, nak. Ndak bisa doh. Nah, tu, nyo samo-samo carito Pagaruyuang ko. Nyo samo-samo carito Pariangan. Tapi ko lain versi yo. Nah, kalau Batipuah ko, nyo lain versi yo ko. Nah, tu ha, ko, ko. Oh, tahun 250 tahun sabalum Masehi tu. Sabalum Masehi. Sabalum Masehi, alun ado Masehi berarti lai. Alun. Tu ha. Nah, ko Batipuah punyo karajo. Di ma dapek semua itu? Hah? Di ma dapek bisa susunan itu? Ah, nyo legalkannyo tu dek nan gaek-gaek di Batipuah. Oh. Nah, berarti kan nyo harus bertanggung jawab. Iyolah. Lah nyo bukuan mah. Ah, lah nyo bukuan kan. Sia lah namo nan gaek-gaek tu yang manjujui tu? Guru Pasambahan Kato bagai kan. Lamak nan gaek-gaek tu buek. Carito sajarah Pariaman bagai dele, Carito batipuah bagadele. Jadi awak di lapangan ko barantuak-rantuak jadi dinyo kan. Nyo bana juo, tapi nyo manuruik versi Pariaman. Ko Datuak Pangulu batipuah baruah, do Datuak Nagari. Tu nan nyo batujui tu, silsilah ko basilemak peak ko. Nan silsilah tadi tu, ah. Silemak peak kan ado babukaan silsilah tadi tu kan. Basilemak peak tu. Nah, tu kalau versi ma lah ya, versi Pasaman ko. Nyo samo-samo carito Pagaruyuang tu. Carito Pariang lo. Tapi tampek beda. Mukasuiknyo, Pak, Pagaruyuang ko aponyo ko? Carito inyo bainduak ka Pagaruyuang. Bainduak ka Pagaruyuang. Nah. Tapi caritonyo ndak ado nan nyambuang. Ah, ndak ado nan nyambuang dari tahun ndak basuo ko. Ko Pariaman ko, ko baso aksara ko. Rajo Gadumbang tu kan tu. Baa caro mambaco itu? Nah. Gilo awak tu. Tu ah, baso aksara ko. Ndak bisa dibaco. Bisa dibaco. Bisa dibaco. Ya. Urang ma nan ngaji ni, cubo nah. Hah? Aksara mah lo ngaji lapehnya. Indak, nyo kan awalnyo kan bahaso aksara. Sudah tu beko bahaso Arab gundul. Itu awal. Nah, beko lah labiah satangah buku tu beko. Nan Arab gundul tadi dijadian bahaso Indonesia. Ado bahaso Indonesia di balakang. Nah, ko nan versi Arab gundul. Tadi aksara kan? Ko Arab gundul. Tu beko balakang bahaso Indonesia lai. Ndak lah payah doh. Jan dibaco, ndak baco kan lah nyo tolong ado urang. Iya, iya, iya. Manjadian bahaso Indonesia. Alai. Engkau di mana kanduang gua? Bahasa Indonesia. Oh, talu. Kanduang tu. Ha. Talu Pasaman. Iyo. Talu Pasaman tu, stempel, stempel nagara, banyak tu, ah. Ha. Tu pucuak nagari talu tu kan. Ha, dilakukan uji kelayakan lewat je beberapa metode je cerito tadi malam tu, ah. Nyo ndak tahu dah ceknyo. Padahal tatulih di buku. Di buku ado, tapi ndak tahu dah. Ni keceknyo kecek dak tahu. Jauh. Ah, dikecekan dek awak tahun sakian kecek awak kan. Tahun sakian lah alun ado gala pangulu datuak lah ado kecek awak. Itu era kerajaan. Sultan je alun ado lah ado kecek awak. Iya, iya. Kalau era kerajaan mah ado. Ha. Era kesultanan alun ado gala namo suku dah lai. Nah, tapi carito itu nan nyo lanjuikkan taruih, ya. Iya. Ado lai carito Dharmasraya. Dharmasraya tu sabalum ado Suharto, ndak ado namo-namo taranga Dharmasraya, ado nak, Patek? Iya. Baru. Ah, namo Dharmasraya tu dek Suharto ado mamasuakan urang Tran. Iya. Ah, nyo bueknyo pernah ado kerajaan Dharmasraya, keceknyo. Si Sultan Rizka tu nyo bayia lo mangaku Sultan. Dharmasraya ko satau di awak, cuman utannyo dulu. Ha, nyo mangaku lo Sultan Rizka ko tuanku kerajaan. Kerajaan dari mano? Oh, iyo nan di grup patang tu. Ha, Sultan Rizka tu. Inyo nan mantan polisi tu? Ndak. Ndak. Inyo gubernur Dharmasraya, bupati Dharmasraya kini. Yang mangecek patang tu? Bupati tu? Yo, si Rici Arpian, Aprian, oke, dulu dalam grup. Nah, tu aku kerajaan Jambu Lipo ko. Nyo bainduak ka Pagaruyuang ko. Sadangan Pagaruyuang tu je pi abu-abu sejarah. Iya, iya. Nan managakan tapi Balando. Lansuang Sultan. Iya, Balando. Rajo siapo? Nah, jadi kalau lah barinduak ka Pagaruyuang tu lah kanai ota gadang sado tu. Dasar Pagaruyuang ko ndak ado doh. Ado dasar tapi ciptaan Balando. Di era Regen namo. Nah, di era Regen tu, Pak Etek pernah mandanga Balesteng? Belasting. Nah, era Balesting tu, tugas urang kalau ka jadi pangulu datuak, Belasting ko tukang punguik pajak. Nah, tu nan nyo tentangnyo nek mandeh mangopoh. Ilmu anu, ilmu jan, apo Belando? Indak, itu mamunguik pajak di wilayah siko, sia pangulu, sia datuak. Ah, pajak lah per kapala urang siko ko, ko hasil panen. Jadi kan ko model-model Belando dulu lah. Iyo. Itu kan ciptaan Balando, Pangulu Datuak tu. Iya. Betul, betul. Seperti itu. Nah. Sabalum alun ado ke, era kesultanan alun ado ke gala pangulu lah. Jadi ambo banyak mangkumpua-kumpuan data tu. Ya, sejarah, sejarahnya. Mega, kan? Mega, ya itu. Ya, banyak mega, kan? Ha, beko, nah, beko habis maghrib lah. Kalau apo, misalnyo ado ilmu laduni kan. Di bawah tu kan dia, ya. Wah, awak harus langkok-langkok, namonyo adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Iya. Ado carito adat, ako adatnyo. Iya. Sejarah adat ko ah. Ya, ya lah, maksud kata ya, mengetahui ya, ada Minangkabau. Nah, jadi kalau mengetahui itu kan berarti nyo kan tahu sejarah. Ah, iya. Ako Bai'ah Marapalam ko. Di siko ko ado sejarah ko. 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 Tahun kedatangan bangsa At-Atsani, tahun 6000 sabalum Masehi. Baa kok bisa dibuek dek urang buku ko? Sebelum Masehi. Baca nama bukunya dulu. Ah, 6000 tahun sebelum Masehi. Nah, ko bisa dibuka sejarah ko. Kedatangan, namonyo ko? Kedatangan Bani Jurhum 4000 tahun sebelum Masehi. 4000 sebelum Masehi, ya. Apo iduik lah urang ko atau dari carito ka carito? Ah, nyo makonyo kalau awak carito ko, carito lahia harus carito batin. Iya. Inyo mangorek informasi urang ko, indak dari urang iduik doh, nyo datang inyo kuburan tu. Oh, samo si Rosi mah. Nah, cuman terkendali. Nah, iya kan? Nah, buek ko ha. Bakilek alam Tuanku Maharajo Sakti, Maharaja Diraja Alam Minangkabau. Ndak Allah raja alam ko. Bisa manusia jadi rajo alam. Minangkabau mano? Rajo alam ko? Di dalam Arab Gundul tu alun tahu ge urang Minangkabau lah tu. Iya. Dalam bahaso aksara alun ado ge istilah Minangkabau lah. Jadi nan maagiah gala rajo alam ko? Balando. Nyo agiah lo rajo adat. Ah, baliak ko. Nyo agiah lo rajo ibadat. Apo rajo ibadat? Kalau khalifah, khalifah. Iya, betul. Ado je sunnah, adat basandi sarak tu. Ndak. Ah, tu ah. Ah, versi ma lai sejarah ndak ah. Di data awak sasadonyo. Tapi kalau bagian istilahnyo rajo-rajo alam ko bagian darek-darek siko nah. Rajo alam tu darek, kalau di awak lauik, ndak ado rajo-rajo alam tu, Rajo Ulu Anso. Rajo-rajo nan bana-bana je ni. Ndak ado rajo alam-alam ko, ndak ado. Awak pun takajuik siko rajo alam. Rajo alam ko fungsinyo apo ko? Nah, sampai kini kan ndak bafungsi tu. Iya. Untuk apo gala tu dinyo? Tamasuak gala. Iya. Datuak Rajo Intan. Ah, iya. Inyo ka sawah. Gala Intan, Rajo Intan. Kan ndak sasuai. Ndak sasuai. Onyo niniak mamak, onyo datuak. Ranji ndak do. Bara KK kaum di kampuang ndak jaleh jumlah. Nah, inyo mangaku punyo kaum. Kalau awak kini ko mana data? Iya, betul. Lai basensus kaum tu? Kan ndak. Nah, jadi, tambah awak carito malam tadi tu. Adat ko lah bagolomok jo budaya. Di pantuan tu, aneh lah, lah ciek di ataknyo tu. Lah sabuah, ya. Pangananyo adat, tapi nan nyo caliaknyo ka awak budaya. Budaya. Kalau kacang bawang dah. Nah, nyo mangaku baragama, ceknyo kan. Nyo ndak baradab. Makonyo sabalum agama tu harus adab dulu. Ko ha, balanjo, ko ha. Ko deh, ha. Dah. Harus adab dulu. Kau nak baca apa ya? Ambiak lah tu, Ep, Ep. Ambiak lah tu. Nah, makonyo dia kecek dek awak. Hak-hak kekuasaan niniak mamak ko lah dikebiri, lah ditelanjangi, lah dicabuik. Sahabat, makonyo satiok kantua wali nagari tu, Petek. Dulu kan satiok kantua wali nagari kan kantua kan tu. Iya. Mako di ateh kantua kan, di bawah kantua wali nagari. Iya. Tando awak bersinergi dengan pemerintah kan. Iya. Nah, itulah kenyataannyo, urang dek pandai mangecek ciek jo. Ingek-ingek nan di ateh, kok nan di bawah ka maimpok. Buktinyo memang diimpok dek wali nagari, kan nan di ateh tu kan. Hah? Urang nan di ateh mana, nan di ateh mana kan impok? Ingek nan di ateh ko ingek-ingeknyo. Iya. Kok di bawah nan ka maimpok. Iya. Labiah ngeri kan itu. Nah, kalau nan di ateh lah pasti ka maimpok ka di bawah. Lah pasti, cuman, tapi nan di ateh ndak pernah maimpok dah. Nah, maimpok ko nan di bawah. Tamasuak nan maimpok awak ko, niniak mamak awak sandiri, pangulu awak sandiri, nan di bawah ko ah. Bakarajo samonyo jo urang nan di ateh. Iya, iya, iya. Nan urang di ateh ko nyo ndak maimpok awak doh. Berarti nan mulai dulu maimpok awak sia? Niniak mamak ko. Niniak mamak ko dulu nan maimpok awak. Nah, jadi dalam hal iko ko, dulu awak ado istilah rimbo simpanan, rimbo larangan. Nyo sapu abih dek pemerintah, jadinyo hutan suaka. Sasudah itu tu kan awak ado lo ulayat suku. Nyo bayia dek wali nagari manjadi ulayat nagari. Ulayat kaum. Nyo bayianyo dek kaum ko manjadi hak pribadi. Hah? Sia nan ka maurus ko ko? Nah, tu mode ambo pai datang ka sekda, datang ka bupati, datang ka DPRD sacaro tertulis kan. Dicaliaknyo di DPRD tu, ndak ado nan khusus mambidangi adat dan budaya dah, Petek. Om dari Solok, om dari Padang. Kenyataan. Nah. Kenyataan. Ah, kalau ado pakaro adat budaya, kama kami ka malapor, kecek awak kan. Oh, tu Komisi 3 mengurusi pariwisata. Tu nan mengurusi adat dan budaya. Judul aja pariwisata. Lari adat budaya. Lai ka mangarati urang pariwisata adat budaya. Payah awak ni, gara-gara. Memang mano nan ka megang kekuasaan tu lah katonyo, kan. Nah, jadi kapalo dinas kebudayaan yo kan, mangkrak tu gedung tu. Katonyo, kan. Cagar budayanyo rabahan, bangun liak. Dibangun baru tu ndak ka mungkin samo jo nan sabalum diruntuhan tu. Lah pasti. Nah, korupsinyo kadang-kadang. Sampai ka wali nagari level bawah bisa lo nyo korupsi. Dana pokir, kalau mudo-mudi ndak tahu kama aliran dana pokir, lah nyo kantongannya tu. Harusnya dana pokir kan untuk kebutuhan seni, budaya, olahraga. Iya, betul. Nah, ko apolagi salamo PJ-PJ ko. Di Pasaman tu ado nan sampai tujuah kali ganti PJ tu karano kasus. Untuk mailangan kasus, buek PJ. Karano kasus, buek PJ. Sampai tujuah kali pejabat sementara, ya. Malah katele. Sia nan tangguang jawab tu? Nah, cuman nan masyarakat awak jadi korban. Nyo sibuk mamikia duit sorang-sorang. Iya, betul. Mana kalau salamaik ini? Urang maampai nyo basamo-samo. Urang banyak nan nyo ampai, dek urang banyak, eh. Nan kanai ampai nyo ndak ado mambela diri. Iyo kan? Korban kan? Iya, korban, betul. Nan si korban ko nyo malah manyalamaik diri surang-surang, Petek. Cubo bersatu. Di demo aja wali nagari, turun wali nagari dek awak tu mah. Kalau lai bersatu. Nah, tu kan nyo manyalamaik urang tu surang-surang. Payahnyo bersatu. Nyo trik pemecah urang tu kan ado. Yo. Ko sanak di ko, ko ado ubuang di ko. Yo. Ndak ka mungkin wak mandemo ni. Yo. Ndak ka mungkin wak mangaduan ni dah. Nah, di situ pacahnyo tu. Karano inyo samo jo modeko, ah. Nan lah lamak lennyo, linknyo di tata pamarintahan. Anak lah jadi polisi, anak lah jadi pagawai nan iko. Nyo ndak peduli jo adat budaya dah lai. Nyo lah salamaik. Nyo diam jo banyak lagi. Nyo diam aja lah itu nyo. Diam aja. Nah, inyo nan manangah ka bawah. Masing-masing aja ndak tahu ya. Inyo lah bagaji. Ndak dipikia lah. Ndak dipikia dah lai. Kalau urang lah salamaik emang begitu. Nah. Nah, tinggal lah awak nan korban gua, nan manangah ka bawah, nan butuh pangulu. Iya. Urang lah kayo, urang ndak paralu pangulu lai dah, Petek. Iya. Nikahnyo ka KUA, nikah ka gedung lah. Paralu inyo sanak lah. Iya, betul. Iya, betul. Di tengah kini kan nikah tu kan ndak butuh izin sia aja. Iya. Pingin nikah kini ko langsung ka KUA. Iya. Oh, kalau dulu prosedurnya mamak, iko, itu. Lurah aja seandai pengen, kini ko bisa dilangkah langsung sinan. Nah, tu model nan mangadu-ngadu ko kan. Kamu akan mangadu lah ko. Hah? Mangadu ka polisi ya, kecek malam tadi. Ndak ado berdata doh. Laporan ka pangadilan, ceknyo kan. Kama, Petek? Iyo, diajak situ lah, Mak, ka malam. Ah, iyo, iyo. Ah, iyo, tu masuak tu malam. Tu ah. Jadi, Petek. Petek igangan, yo. Ah, jadi model itu. Ah, tibo-tibo di awak berjuang tu ah. Awak berjuang secara independen, indak demi kepentingan pribadi dan golongan tu. Ha? Jo doa kecek eh. Awak bajalan jo pitih. Dibatu jo doa keceknyo. Doa. Itulah, lah jawek malapehan ka anu, malapehan tanggung jawab. Apolagi awak samo-samo tahu. Doa tanpa ikhtiar nonsen. Iya, pasti. Nol gadang. Tapi lah awak muta jalan situ. Ado nak ngecek nyambung. Ndak nyambung, ndak ngarati dah, mako ngantuak bae lah. Ado lah nan tuo ko, mamak nyo ko. Apo-apo ayo angguk ni. Ah, lah sudah awak. Tapi nyambung sikoro. Ah, kalau patik ujang tu, ah, tu lari tu mah. Iyo, nyo ndak urang siko. Nyo urang siko, urang Padang. Ya, urang anu Sijunjuang. Sijunjuang, ya. Itu lagi tu. Kalau itu lagi yang Tapi di siko kosong. Siko tu umur-umur itu. Itu contoh, ha. Indak, indak lah, iyo ndak ado mampu doh, ndak ado manyetrum doh tu, eh. Nah, ndak ado doh. Tapi kalau patik ujang tu lain mah. Awak kan pingin mandanga tanggapan, apo, kan itu. Iyo. Sedangkan si itu kapal terbang, ndak samo itu. Samo itu, nah. Ndak bakabua doh sudah awak di Piaman dah. Kalau di Piaman, awak buek model apo? Lah diusia urang. Iyo. Lah diusia pasti. Aku lah lapal sumpah Datuak tu, ha. Nan Datuak asa dia basumpah lah, ko. Demi Allah, ya Allah. Saya bersumpah menjadi saksi akan bakato bana mahukum adil dalam perkara. Misalnyo, manantukan bateh jo supadan, manantukan tando basubalahan. Jika saya tidak bakato bana mahukum adil, rela basadio dimakan sumpah niniak mamak minang moyang kito, kanai kutuak Quran 30 juih. Pinjam, Mak, pinjam, Mak. Pinjam, pinjam, Mak. Langsung ka pambang muka itu langsung nampak. Muko sia? Ah, muko sia. Ma sumpah nu tadi di Oh, sumpah tu. Ah, itulah, jadilah masuakan tu, ko ketuakan. Ndak, awak 83 orang ketuakan mengakui mendukung program kaderisasi alih generasi dan penyadaran tokoh. Ha. Ndak mangarati. Anu, ya. Ndak mangarati. Kunci dimasuakan ka snack tu, ha. Ah, iyo, ha, masuaklah tu, ah. Cuman ado nomor telepon ambo lah, ndak pakai doh. Ndak salah. Awak kan ndak mambuek anu doh, ndak ka YouTube doh. Nah, ko Mak Katik, Ristawardi, Tul Herwin, bacaramah ajo, malapor awak ka inyo kan. Ndak ado kekuatannyo doh. Nah, kan ndak nyambuang. Tuo-tuo kalau ditibo di awak tu gaek tajam mua. Lo nan jaleh ciek, eh. Ado lo nan labiah tuo dari itu. Nah, tu beko ado acara-acara tu, ha, sepatu mangkilek. Baju koko, ko tu, pakai saluak. Tangguang gagah tu. Tangguang gagah tu. Kayak mamak kami tadi malam tu. Hari tu, eh. Nah, tu. Tapi nyo rajin, buka masajik paginyo, Nah, masajik di mana tu? Nah, itu aja ya. Jadi, Pasaman, Pariaman, dikaja doh, dilakukan uji kelayakan kan. Nah, ujung-ujungnyo membutuhkan program kaderisasi. Ndak ngarati ambo doh kanakan. Iyo, bana ndak ngarati je, Pak, kan. Di nagari kan ndak ado nan tahu tampek batanyo, tampek pandai, tampek karaja. Ha, di kabupaten kan ndak ado doh, cek awak. Eh, ndak ado doh. Ha, iyo tando tangan lalu ko, cek awak, kan. Iyo butuh dikader ketuakan siko ko mah, berikut seluruh anggota, cek awak. Iyo, ceknyo. Nyo tando tangan ni. Nyo, moya kalau apo, salagi di situ ado biaya, awak efek ka pasisia ka tampek Rubiah tu. Mandi Rubiah. Alah ka sinan ambo mandi Rubiah, lah ambo ariak mandi Rubiah tu mah. Lah ambo ariak, jan baduto je lai kecek ambo. Urang lari, ndak ka mungkin sabanyak iko alok-alok di lamari. Urang kalau lari ko sabatang badan, cek ambo. Apo alasan lari ko, cek ambo kan? Baa kok banyak alat-alat dibawo. Tapi urang dari apo tu lari dari Pagaruyuang kabanyo. Iyo. Nah, cuman kalau urang lari, baa kok banyak alat-alatnyo bawo. Tu ndak urang lari namo tu doh. Yo, inyo ka kabai carito, ya. Lah lalok ambo di rumah Mande Rubiah tu, malaki ajo. Jawa. Beda-beda tipis jo siko tu nyo, Mande Rubiah tu. Urang Jawa laki, eh. Dan Mande Rubiah nan kini ko, kamangkuan nan besar urang Jawa lah, ko mah. Silsilah ndak ado. Ma dasar. Yang dulu, yang itu lah meninggal ibu tu dulu, awak lah bongkok-bongkok ibu. Kalau dulu mungkin nan bongkok-bongkok tu mungkin, cuman iko ko nyo nan kini ko nyo sabangso sales, sabangso pambantu. Itu nan mangaku sabagai Mande Rubiah nan kini ko. Yang bongkok-bongkok tu nyo nak duo anak, duo anak laki-laki. Ah, model tu. Ibu tu, etek tu. Kalau itu etek tu dulu, awak kira dah, Ah, jadi, Ronald, mahasiswa diajak karajo samo kini lai. Mahasiswa. Ndak didanga dewan, oke. Ndak didanga dek bupati, oke. Anggota mahasiswa lah awak cukuik berkas tu mahasiswa tu kan, diaja cadiak mahasiswa tu lai. People power tibo lai kan. Itu yang apo pun namo yang mah. Ah, iyo. Nah, mahasiswa diajak, ndak. Nah, cuman mahasiswa ko kan data ndak sampai ka inyo. Iyo. Nah, jadi data-data ambo, ko ambo adokan ka mahasiswa, ko caro berjuang ambo aja ambo kan. Nah, kini basuo awak di titiak lai, kecek awak, basamo-samo berjuang awak lai. Data ambo jo ka dipakai, atau ambo ka tagak di muko ka mahasiswa tu, itu lai kan. Iyo. Bajalan jo nan tuo aja awak kan. Ambo tagak di muko mahasiswa, apo kan. Alah bafoto apo tadi tu? Apo tadi tu? Alah sumpah. Sumpah tadi tu. Sumpah, sumpah. Ado na lah nabi, ado na khalifah, ndak ka nyo ucap bagai sumpah pangulu nan awak ucap gini ko. Ndak ado, ya. Ndak ka namuah nyo ucap sumpah doh. Demi tigo, demi Al-Quran basumpah. Sumpah marapalam lah. Iko sumpah jabatan pangulu je, Datuak. Oh, iya, iya. Naskah sumpah saksi adat, naskah sumpah jabatan tu. Iya, iya. Tak kawan ni, ya. Nah, samantaro karajo nan basumpah tu apo kini? Maambiak arato urang, maambiak arato kamanakan, maambiak arato padusi, manjua, manggadai. Managakkan banang basah. Nah, tu nyo basumpahnyo ngeri. Jadi, labiah elok nyo basumpah demi iblis lai. Karena perangai, perangai iblis kan, perangai setan. Demi setan, ya, ndak demi Allah lai kan. Memang sifatnya kayak setan. Ah. Saya bersumpah demi setan. Jaleh, ya. Jaleh bana lo, daripado bersumpah demi Allah, kalakuan-kalakuan wili kan. Kalakuan-kalakuan setan. Itu apa, buku sama apa tu janji tu? Nah. Sama apa? Buku apa tu? Ada buku sejarah tu mah. Nah, ambiak lah. Jadi Pariaman. Di Pariaman. Oh, yang di Pariaman. Pariaman pi lah ambo datangi lah Pariaman tu. Buku nan ndak buliah diambiak tu. Pi lah ambo caliak tu ado di bawah tadi tu, ha. Ko versi Pariaman, ko versi Pasaman. Pi lah ambo kecekan. Ado buku ciek samo mamak, samo ayah. Ya, kini ko lah langok-angok lo, lah muahnyo lano. Ah, hanyo biaso kalau nyo maningga, buku cari urang dulu tu. Kini nyo kaba lah dipabagi-bagian urang. Ah, kan? Inyo anak, kalau tibo di Pariaman dulu disabuik urang, tu ndak ado. Cuman jan-jan buku nan lah ado di ambo ko, karano rato-rato buku nan di ambo ko, oh, dabihan kabau mancaliak buku tu dulunyo. Dabihan kambiang dulunyo. Kalau caro rangkap, Kalua lah dulu kecek ambo. Buku nan basobok tu buku taba-taba sudah. Ha. Ndak, taba buku. Nyo kalau buku lamo tu 15 lembar isinyo. 15 lembar. Iko buku tu taba-taba. Ha, tu, itulah zaman Balando lah itu. Itulah ado modifikasi tu. Mungkin. Kalau nan buku nan di ambo ko, rato-rato dabiah kabau lu baru dapek buku. Dapek mancaliaknyo, ndak bisa ambo bawa model kini ko doh. Nah, makonyo data-data model ko diadokan ka mahasiswa lah kan. Iya. Itu kenyataan awak lah, cak kan. Awak jadi korban, cak kan. Ha. Nan gaek-gaek tu labiah takalok tu mah, labiah lupo, cak kan. Awak lai nan mudo-mudi sebagai pewaris harus melihara, menjaga, cak kan. Iya, di mahasiswa tinggal lai. Nah, itu. Oh, tu mahasiswa ya. Model itu.